Cette routine me tue. Tant de bruit autour de moi qui me mettent mal à l'aise. Cette oppression entre le trafic, les gens qui courent de droite à gauche pour rattraper le temps déjà perdu. Les secondes, les minutes, les heures, tout compte. Cette sensation de n'être qu'une fourmi aux yeux du monde. Se lever, travailler, dépenser. Au final, où est la liberté ? L'humain existe pour créer, inventer, innover. Mais nous sommes si oppressés par le temps. Nos journées et nos nuits nous prennent de court. Je n'ai rien d'un inventeur. Non. Je suis un créateur. J'essaye de m'évader. J'ai besoin d'arrêter le temps. Mais pas seulement. J'ai besoin d'avoir le temps. Je suis à ma place. Les secondes, les minutes, les heures ne comptent plus. J'apprends à écouter le bruit du monde, à le comprendre. Je prends conscience de mon potentiel. Je me libère du système. Ma créativité se libère. J'ai du temps. Les jours deviennent découvertes. Les nuits deviennent reposantes. Je me sens vivre. J'ai du temps. Je me sens légitime au milieu de cette nature. J'ai du temps. J'ai le temps. Ce temps qui me permet de fuir et de laisser vivre mon esprit. Cependant, cette fausse réalité me rattrape toujours et je dois rentrer auprès des miens. Parfois, il faut prendre le temps d'apprendre à prendre son temps. Apprendre à écouter le bruit du monde pour se sentir vivant.